Tripura Rajya Sorkaror Sunanobi Santona Chakma, se loge tubo age iyot amar Tripura Rajya Changma Samajik Rajya Porisodor agenir rajya karbari, tubo age amar Munubang Suluanir manbola karbari, tubo age amar Tripura Rajya Changma Samajik Rajya Porisodor rajyo je committee bo age, se committee-r sabangi, se loge aro tubo age adam karbari, loge tubo age amar Bizu Mela baledi jodar habideng Sunanu Aniruddha Changma, loge jidukku tumi ecche ei Manikpur sagalar adamme paralle tubo oyogi. Hiju manuj Samunuttun, Solengtattun, hiju Dergangottun ecchon. Debabor obostagan ek dagiye, ekka side goronai ole, ek dagiye battun rani runai hei hai ebar jukkuli agon obol. Mattor mor ekkan bicche jagede. Je odosat debabo ecche jor no anibo. Te mui aja gurim me bekkuno monanit ei ajagan thai para je debabo jiyen odosat ama program-an dole sale pare para jor no anibo. Ek podo di podo peleleyo jor no anibo. Te ecche ami nuo ar purone mijel gurinei amar sigon sigon siji jigun agon, nuo nuo git sigodon, classical git sigodon, tarattun ami nuo nuo, tara honodin git no gan, ei anya bor bor monchot. Tara polim ecche git gebak, tara git sunibong. Se loge gidor habil jar git sunibatte manuchchune bekkune omohodo gurinei bacche agon. Sebar ajai, sunibar ajai. Tara ei Sunanu Gidor Raja Abhik Kumar Changmar git ami suni pebong. Se loge suni pebong Mizoramottun icche amar git geye habil agon, najiye habil agon. Jigune tenga banga git, ubo git, aro nuo juriye git amare sunebak, dol dol git. Mizoramot sigunore honne dumuttun pacche git. Ei dumuttun pacche git tara amare sunebak. Mui hojoli gurim, bap-bei ma-bon lok jigun ecche bacche ago ei holabo, gidor holabo hokkene sol obo, hokkene pogodan guribak. Mui tarare bekkunore hojoli gurim, bekkune jate jadi jadi jukkolonei ei madot ba ei holabot tumi tubo ogi. Te ama ei naj gidor holabo ecche jen dole gongi jai, se side gurinei tumi bekkune ejal diba, se aja mui bekkuno sidu ragim. Edikke naj gidor hola ole po sabagune naj git ba tar je gunan age bidire, se gunan bekkuno sidu pogodan guribar ju pan. Se loge lega porar loge loge po sabagunor judi git naj jana thai, hono ekkan gun judi tar thai, se gunane tare mujungo dinot bojoman uje jate tare ari guri de. Tar bojoman monot bicches jagibo, bojoman monot jekke bicches jagibo, te tare te bicches jenei jinghanit hono ekkan gotte, te honodin pijedi lamido noi. Aje ei naj gan bile bana hakkonotte siyen noi. Naj gan pariye je po sabagun agon, tara lega porat ujulo on, ikkine do git genei najinei bohut manuj professionally-o tara jinghaniyani gorodon. Ecche Hindi cinemar nayok nayikagun judi sei, tara bana naj git guri guri koti koti tenga hamadon. Te ama somajot ek dagi agonne naj git gele sigunore borbad jiye mone goron. Mattor borbad hingiri jadon? Jigune jua helenei, mattolle dorop henei borbad jadon. Sinire ami gine dong. Ei naj git iyen ekkan dol jinis. Iyenore lajena ba ei laj gore para mone gorana iyen thik noi. Jiyen laj gore para, jiyen ginebar dorkar, sei jua hara, sei mattolle dorop hana, iyenire ginana dorkar te, iyenire lajana dorkar te. Naj git genei hono jonor ek dagi dhormo git gan, ek dagi somajor git gan, sigunore ucchuni tuli dena, sigunore man dena, iyen olode ekko gom somajor ham. Haje ecche ei Manikpuror bajaro madot je Sunanu Abhik Kumar Changma jar git Ami jonmottun, ami jonmo obar agettun durine manuje suni etton, ba ami sigonottun duri jigune suni ejir, ta git mujunge mujunge ami je suni pebong. Haje ta git sunibatte mui hojoli gurim, jigune gorot buji agon, ek dagiye mobile-ot sene se agon, no jemme parapang, mobile loi sei pai bek kiju. Se sidegan no gurinei, jigune ecche amar manmola silpigunore, git geyegunore, najiyegunore ucchoni tuli dibatte ei madot tubo oyondi. Tumiyo gorot buji no thenei ei silpigunore, ei git geye abinonore ucchoni tuli dibagi, ei ajagan ragenei goda Monugang Valley-t, se loge judi Dergangottun judi ebar sande oi, Gumettulottun judi ebar sande oi, je ejon lungi bakki, icche tele bile beg oi. Haje redu yen no jemme se hodagan noi, jigune mobile-ot, Facebook-ot mo hodan sunodon, mui tarare hujuli gurimme, debabo jon no dibo, guarantee age, tumi side no goccho. Ek pudo di pudo pelebo, hintu jor ani no paribo. Se hodagan bicchej ragele tumi gorottun lor duo, ar git nach sebatte iyot thubo obi. Bekkunore hojpana gojang, se loge hojpana gojim mo bor bon Tripura Rajyo Sorkaror manbola montri Sunanobi Santona Changma, je Manikpur Sagalar manuchunor hojoli turi no pari, ama idu ei anye bariji dinot ei Manikpur dokke jagat tubo oyegi, mui tare bekkunor toppettun otaliye hojpana patturu turu gojang, amare hojpenei te ama idu tubo nagi. Te mui hojoli gurim, bap-bei ma-bon lok mujungot jidukko agon, ama montri nanobi edok hosto gurinei te hintu ecche Agartalattun ecche. Te Agartalattun ama hojoli turi no pari te ecche ijebe tatte ekko ekka biret guri ado sabor dibatte mui bekkunore hojoli gurim. Te amar ei git rengor holabo dole dale gujuribo, dole dale solibo, ei ajagan ragenei mui aro ekke jigune ama gorba nanu dagi iyot tubo oyonni bekkunore ama adamor toppettun hojpana juju aro patturu turu gojenei mo di ekkan hoda iyot thum gurilung, bekkunore juju. Otali patturu turu amar manmola MLA Dangu Shambhulal Changmare. Ecche ami ei holabot amar gidor raja Dangu Abhik Kumar Changmar git to sunilong, dol dol git. Sejere amar ei bamor huji siji kuniyo git gei gei sunebakke, se mai ama mai soi sagocche git geye naji habil agon. Bekkune Bhogobanottun ekkena bor mago, debabo gom gore para, dole se pei para. Ami ikkine hujuli guribong, ama mai eccher ei gido holabot tubo oye, mono gorot buji age amar pangor ba